Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada muslimin dan muslimat yang menonton video ini. So perkongsian kita pada kali ini adalah tentang 47 golongan yang dikasihi Nabi. 47 golongan ni ada kisahnya tersendiri. Jadi pada video kali ini saya ingin menceritakan tentang satu golongan yang dikasihi Nabi, satu dulu, kemudian 47 lagi nanti, itu kemudianlah di video-video akan datang. Baiklah, cerita yang pertama ni adalah Ratu Wanita Solehah. Ceritanya bermula, Rabi'ah binti Ismail Al-Adawiyah adalah seorang tokoh sufi yang sangat terkenal di seluruh dunia Islam kerana kesuciannya. Ia berasal dari keluarga miskin. Sejak kecil, Rabi'ah Al-Adawiyah tinggal di kota Basrah. Dia sangat-sangat dihormati oleh orang-orang soleh yang hidup pada masa itu. Seumur hidupnya, ia tidak pernah berkahwin. Seluruh jiwa raganya hanya untuk dicintainya, yaitu Allah Azza wa Jalla. Pada malam Rabi'ah dilahirkan ke dunia, tidak ada sesuatu barang berharga pun yang terdapat di dalam rumah orang tuanya, kerana ayahnya adalah seorang yang sangat miskin. Si ayah bahkan tidak mempunyai minyak setitis pun untuk dinyalakan bagi menerangi putrinya yang baru lahir itu. Mereka tidak mempunyai lampu dan kain untuk memanaskan dan menyelimuti Rabi'ah. Si ayah telah mempunyai 3 orang putri dan Rabi'ah adalah putrinya yang keempat. Itulah sebabnya ia dinamakan Rabi'ah. Pergilah pada jiran kita, si pula, dan mintalah sedikit minyak sehingga kita dapat menyalakan lampu. Istrinya berkata padanya. Akan tetapi ayah Rabi'ah telah bersumpah bahawa ia tidak akan meminta sesuatu pun dari orang lain. Maka pergilah ia berpura-pura menyentuhkan tangannya ke pintu tetangganya, lalu kembali semula ke rumahnya. Mereka tidak mahu membukakan pintu, kata si suami memberitahu pada istrinya sesampainya di rumah. Istrinya yang malang menangis kesedihan. Dalam keadaan yang serba penuh keprihatinan itu, si suami hanya dapat menelungkupkan kepala ke atas lutut dan tertidur. Dalam tidurnya ia bermimpi melihat Nabi Muhammad SAW berkata, "Jangan engkau bersedih, kerana bayi perempuan yang baru dilahirkan itu adalah ratu kaum wanita pada zamannya dan akan menjadi penengah bagi 70,000 orang di antara kaumku." Kemudian baginda Rasulullah SAW meneruskan, "Esok hari, pergilah engkau menghadap Aisyah Az-Zadan, dia benar Basrah. Di atas sehelai kertas, tuliskan kata-kata berikut ini. Setiap malam engkau mengirimkan selawat 100 kali kepadaku, dan setiap malam Jumaat 400 kali. Kemarin adalah malam Jumaat dan engkau lupa melakukannya. Sebagai penebus kenandaianmu itu, berikanlah kepada orang ini 400 dinar yang telah engkau peroleh secara halal." Ketika terjaga dari tidurnya, ayah Rabi'ah menangis. Ia bangkit dan menulis surat seperti yang dipesankan oleh Nabi Muhammad SAW padanya dan mengirimkannya kepada Gubernur Aisyah melalui pengurusan rumah tangga istana. "Berikan 2,000 dinar pada orang-orang miskin." Gubernur Aisyah memberitahu perintah setelah membaca surat tersebut. "Sebagai tanda syukur kepada Rasulullah SAW yang masih mengingatiku, kemudian berikanlah 400 dinar kepada syekh itu dan katakan kepadanya, aku berharap engkau datang kepadaku sehingga aku dapat melihat wajahmu. Namun tidaklah elok bagi seorang yang mulia seperti engkau untuk datang menemuiku. Lebih baik seandainya akulah yang datang dan mengetuk pintu rumahmu dengan janggutku ini. Walaupun demikian, demi Allah, aku memohon kepadamu apa-apa yang engkau perlukan, katakanlah padaku." Ayah Rabi'ah telah merasa lebih dari cukup menerima wang emas tersebut dan tidak berharap lebih. Ia pun membeli sesuatu yang dianggapnya perlu. Diriwayatkan ketika Rabi'ah meningkat dewasa dan ketika itu kedua ibu bapanya telah meninggal dunia, bencana kelaparan melanda kota Basrah.
Ia terpisah dari kakak-kakak perempuannya. Suatu hari ketika Rabi'ah keluar rumah, ia terlihat oleh seorang penjahat yang segera menangkapnya kemudian menjualnya dengan harga 6 dirham. Orang yang membeli dirinya menyuruh Rabi'ah mengerjakan pekerjaan yang berat. Pada suatu hari ketika Rabi'ah sedang berjalan-jalan, seseorang yang tidak dikenali datang menghampirinya. Rabi'ah segera melarikan diri. Tiba-tiba ia tergelincir jatuh sehingga tangannya terkehel. Ia menangis sambil menghantuk-hantukkan kepalanya ke tanah dan berdoa, Ya Allah, aku adalah orang asing di negeri ini, tidak mempunyai wapa, seorang tawanan yang tidak berdaya, dan tanganku cedera. Namun semua itu tidak membuatku bersedih hati. Satu-satunya yang kuharapkan adalah dapat memenuhi kehendakmu dan mengetahui apakah engkau berkenan atau tidak. Rabi'ah, janganlah engkau berduka. Tiba-tiba sebuah suara berkata padanya, Esok lusa engkau akan dimuliakan sehingga para malaikat cemburu kepadamu. Rabi'ah kembali ke rumah majikannya. Di siang hari ia berpuasa dan mengabdi kepada Allah Azza wa Jalla, dan di malam hari ia selalu berdiri mengerjakan solat malam dan berdoa sepanjang malam. Pada suatu malam, majikannya terjaga dari tidur. Melalui jendelanya terlihat olehnya Rabi'ah sedang bersujud dan berdoa kepada Allah. Ya Allah, engkau tahu bahawa hasrat hatiku hanyalah untuk mematuhi perintahmu dan mengabdi kepadamu. Jika aku dapat mengubah nasib diriku ini, nescaya aku tidak akan beristirahat sebentar pun untuk mengabdi kepadamu. Tetapi engkau telah menyerahkan diriku di bawah kekuasaan sang hambamu. Demikianlah kata-kata yang terucap dalam doa Rabi'ah al-Adawiyah. Mata si majikan lalu terbeliak besar, bukan hanya kerana mendengar doa Rabi'ah, tapi juga kerana melihat suatu keajaiban. Sebuah kalung tanpa rantai tergantung di atas kepala Rabi'ah dan menerangi seluruh rumah. Menyaksikan kejadian itu, si majikan duduk termenung hingga fajar tiba. Ketika hari telah siang, ia pun memanggil Rabi'ah, bersikap lembut padanya, kemudian membebaskannya. Ketika itu Rabi'ah berkata, Izinkanlah aku pergi. Majikannya pun memberinya keizinannya. Rabi'ah lalu berangkat ke padang pasir, menempuh perjalanan jauh menuju ke tempat sepi untuk berkhalwat, mengabdi dan mendekatkan diri pada Allah Azza wa Jalla dengan tekun melaksanakan ibadah. Beberapa lama kemudian ia berniat hendak menunaikan ibadah haji ke Mekah Al-Mukarramah. Ia menempuh perjalanan melalui padang pasir. Barang perbekalannya diikat di atas punggung keldai. Ia berangkat bersama rombongan. Tetapi ketika sampai di tengah padang pasir yang luas, keledainya mati. Biarlah kami membawa barang-barangmu, kata lelaki dalam rombongan haji menawarkan jasanya. Tidak, teruskanlah perjalanan kamu. Bukan tujuanku untuk menjadi beban kamu. Rombongan itu lalu meneruskan perjalanan dan meninggalkan Rabi'ah seorang diri. Ya Allah, Rabi'ah berseru sambil menangkat kepadanya, Bagaimana caranya raja memperlakukan seorang wanita yang tidak berdaya di tempat yang masih asing baginya? Engkau telah memanggilku ke rumahmu, tetapi di tengah perjalanan engkau membunuh keledaiku dan meninggalkanku sebatang kara di tengah-tengah padang pasir ini. Belum habis Rabi'ah mengucapkan kata-katanya, tanpa diduga keledai itu hidup kembali lalu bergerak dan berdiri. Kemudian Rabi'ah meletakkan barang-barangnya ke atas punggung binatang itu dan meneruskan perjalanannya menuju ke Mekah. Beberapa hari lamanya Rabi'ah meneruskan perjalanannya menempuh padang pasir. Setibanya di tempat tujuan, ia terdiam sejenak dan berseru kepada Allah. Ya Allah, aku sudah letih. Ke arah manakah harus kutuju? Aku hanyalah segumpal tanah, sedangkan rumahmu diperbuat dari batu. Ya Allah, aku memohon kehadiratmu. Tunjukkanlah dirimu. Allah Azza wa Jalla berfirman langsung pada hati sanubari Rabi'ah. Wahai Rabi'ah, engkau sedang berada di atas sumber kehidupan 18.000 dunia. Tidakkah engkau ingat betapa Musa telah memohon untuk melihatku, lalu gunung-gunung terpecah menjadi 40 keping?
Kerana itu, cukuplah engkau dengan mengingati namaku saja. Sementara itu, dalam riwayat yang lain dikisahkan tentang dua orang tokoh ulama yang datang mengunjungi Rabi'ah Al-Adawiyah ketika keduanya sedang merasa lapar. Mudah-mudahan Rabi'ah mengulurkan sedikit makanan pada kita. Kata mereka. Makanan yang dihulurkan olehnya pasti diperoleh secara halal. Ketika mereka telah duduk di tempat Rabi'ah, di hadapan mereka terhidang minuman yang di atasnya terdapat 2 potong roti. Melihat hal itu, mereka sangat gembira. Akan tetapi, pada saat itu juga ada seorang pengemis datang dan Rabi'ah memberikan kedua roti itu padanya. Kedua ulama itu sangat kecewa, namun mereka tidak berani berkata apa-apa. Tidak berapa lama kemudian, masuklah seorang pelayan wanita membawakan beberapa keping roti yang masih panas sehingga mengepul dan mengeluarkan asap. Majikanku menyuruhku untuk mengantarkan roti-roti ini kepadamu, kata si pelayan pada Rabi'ah. Rabi'ah lalu menghitung roti itu yang ternyata berjumlah 18 keping. Mungkin roti-roti ini bukan untukku, kata Rabi'ah. Si pelayan berusaha meyakinkan Rabi'ah, namun percuma saja. Akhirnya roti itu dibawanya kembali. Pelayan itu menyalahkan dirinya sendiri. Ia menyangka bahawa Rabi'ah tidak mengetahui perbuatannya, bahawa ia telah mengambil 2 potong roti untuk dirinya sendiri, sehingga roti yang asalnya berjumlah 20 itu tinggal 18 sahaja. Ia pun segera meminta 2 potong roti lagi daripada majikannya dan kembali lagi ke tempat Rabi'ah. Setelah diterima kembali, roti-roti itu dihitung lagi oleh Rabi'ah. Ternyata jumlahnya genap 20 keping. Barulah Rabi'ah mahu menerimanya. Roti-roti ini memang dikirimkan oleh majikanmu untukku, kata Rabi'ah. Kemudian Rabi'ah Al-Adawiyah mengulurkan roti-roti tersebut pada kedua tetamunya tadi. Kedua ulama itu makan sambil tercengang-cengang. Wahai Rabi'ah, apakah rahsia di sebalik semua ini? Mereka bertanya pada Rabi'ah. Kami ingin makan rotimu, tetapi engkau malah memberikannya kepada seorang pengemis. Kemudian engkau mengatakan pada pelayan tadi bahawa 18 keping roti itu bukan diberikan untukmu. Tetapi ketika semuanya berjumlah 20 keping, engkau mahu menerimanya. Rabi'ah menjawab, sewaktu kamu datang, aku tahu bahawa kamu sedang lapar. Aku bertanya pada diriku sendiri, apakah aku reda untuk mengulurkan 2 potong roti kepada 2 orang pemuka agama yang terhormat. Itulah sebabnya ketika pengemis itu datang, aku segera memberikan 2 potong roti itu kepadanya. Lalu aku berdoa kepada Allah yang Maha Besar. Ya Allah, Engkau telah berjanji bahawa Engkau akan memberikan ganjaran 10 kali ganda, dan janjimu itu kupegang teguh. Telah kusedekahkan 2 keping roti untuk menyenangkanmu. Semoga Engkau berkenan memberikan 20 keping roti sebagai balasannya. Ketika 18 roti itu dihantarkan padaku, aku mengetahui bahawa sebahagian dari jumlah itu telah dicuri atau roti-roti yang disampaikan itu bukan milikku. Okey, itu sahaja daripada saya pada video kali ini. Okey, tentang kisah Rabi'ah Al-Adawiyah, okey, iaitu antara golongan yang dikasihi Nabi. Jadi, apa lagi tajuk yang anda ingin saya rungkaikan atau saya sharekan kepada anda? Boleh letak komen anda di ruangan bawah. Okey, so saya harap muslimin dan muslimat yang telah menonton video ini dapatlah sedikit sebanyak pengajaran di dalam cerita tentang Rabi'ah Al-Adawiyah. Okay, so itu sahaja video kita pada kali ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.